Diosmi tucuita rurashpa callarichirca. Jahua pachata, cai pachata, chaicunapi imalla tiyajcunatami rurarca. Jatun yuyanatami rurashca. Tucuitami allita rurarca. Tucuimi pai jatun, alli, tucuita rurai tucuj cashcata ricuchicun. Diosmi tucui laya animalcunata, yuracunata rurarca. Q'uipataca allpamantami punta runata rurarca. Paitaca singapi pucushpa causaita cushpami Adanta shutichirca. Chai huashaca Diosca Adanpaj huarmi cachunmi punta huarmita rurarca. Paitaca Evatami shutichirca. Diosca Adantapish, Evatapish paihuan apanacui tucuchunmi paiman rijchajta rurarca. Paicunaca Edén shuti huertapimi Dioshuan cushicushpa causacurcacuna. Chaipica ima llaquipish, huañuipish mana tiyarcachu. Diosca Adantaca, tucui yuracunamanta micunguilla, shujllamantami mana micuna cangui. Chai yuramanta micushpaca huañunguimari nircami. Ñapish shuj punllaca Satanasmi Evata pandachirca. Chai mana micuna yuramanta granota micushpaca cusamanpish cararcami. Chashnami Diospi piñai tucurca. Dios chuya cajpimi pipish juchallishpaca mana paihuan causai tucun. Chaimi Diosca Adantapish, Evatapish Edenmanta llujshichishpa cacharca. Paita mana cazushcamantami jatun pingai tucurcacuna. Mana cazushcamantami Adanpish, Evapish, paicunamanta tucui mirarishcacunapish nanaita, huañuita japircacuna. Chashna cajpipish Diosca c'uyarcarajmi. Paillatajmi paicuna paihuan causanaman tigrai tucunata allichirca. Diospaj shimipica runacunata juchamanta, pingaimanta, llaquimanta Dios ima shina quishpichina tucushcatami parlan. Paillata quishpichijllapimi runacunaca paihuan huiñaita causangapaj paipajman tigrai tucun. Diosca chashna rurana tucushcatami paimanta huillaj Abrahamman yachaj chayachirca. Abrahamca Dios nishcata crishpami paita cazuj carca. Chaimi Diosca allicunata cuna tucurca. Paimantami tucui llajtacunamanpish allicunata cuna tucurca. Diosca Abrahammanca jatun cucha uri tiyu allpa shina mana yupaipaj huahuacunatami cusha nirca, jahua pacha lucerocunata shinapish. Abrahamca Diosta crircami. Chaimantami Diosca paitapish cashcata rurajta shina chasquirca. Chaita yachashpami gentecunaca Diospaj amigo nishpa rijsircacuna. Shuj punllami Diosca Abrahamtaca paipi shunguta churajtapish, paita cazujtapish ricusha nirca. Chaita ricungapajmi cambaj churita ñucaman cushpa huañuchi nirca. Abrahamca Diosllataj chai churimanta achca huahuacunata mirachisha nishcataca yuyaipimi carca. Shinapish Diospi shunguta churashpami pai mandashcatataj cazurca. Chaimantami Abrahamca paipaj churitaca Diosman cushpa huañuchingapaj altarpi churarca. Cuchillohuan ña huañuchigrijpimi Diosca, ama huambrata huañuchichu, ñucata manchaj cashcatapish, ñuca imata mandajpi cazui tucuna cashcatapish yachanimi nirca. Chashna nincami Abrahamca shuj carnerota casha yurapi trancarishpa shayacujta ricurca. Diosllataj chaipi churashca carnerota japishpami, Abrahamca churipaj randi chaita Diosman cushpa huañuchirca. Diosca Abrahampaj churipaj randi paiman cushpa huañuchichun ovejata cushpaca, gentecunata yallitaj c'uyashcatami ricuchirca. Chaihuanca tucuicunamanta paicunapaj randi huañuchun shuj quishpichijta cuna tucushcatami ricuchirca. Unai huatacuna ñaupami Diosca paipaj profetacunahuanca Adanmanta mirai juchayujcunapaj randi shuj jucha illaj runata cachashami nishpa huillachishca. Paipaj huañuihuanmi paita crijcunapajca Dioshuan alli tucushpa paihuan huiñaita causana ñanta pascana carca. Paitami profetacunaca Mesías nijcuna cashca. Diosca paitami gentecunata quishpichichun cachasha nishca. Paimi Diospaj shutipi huiñaita mandashpa causanga nishcacunami. Mesías shamunapaj unai huatacuna ñaupamanmi profetacunaca pai shamushpa imallata ruranata, pai imalla tucunatapish huillarcacuna. David shuti profetami chai Mesiasta Dios ñuca churimi cangui nina cashcata huillarca. Chashna nishpaca mana aichamanta churi nisha nircachu. Quishpichijpish, jatun mandajpish cachun Dios agllashcatami nisha nirca. Isaías profetami paitaca virgen huarmimi huachanga nishca. Chai huahuaca huiñaita causaj Diospaj shimimi. Paitami Diosca chai virgenpi aichayuj tucushpa huacharichun cacharca. Paimi cai pacha runacunamanca Diosta rijsichirca. Profetacunaca Mesías Belenpi huacharina cashcatapish, jatun mandaj shina Jerusalenman yaicunatapish, paipaj shuj mashillataj 30 cullquipi huashalla jatushpa japichinatapishmi quillcashca. Profetacunaca paillataj Diosman curishpa juchayujcunamanta huañunatapish, quimsa punllapi causarinatapishmi huillarcacuna. Paicunallatajmi Mesiastaca runa aichayuj nishcacuna. Shuj puyupi Diospajman tigrana cashcata, chai huashaca tucui llajtacunata mandachun Dios churana cashcatapishmi huillarcacuna. 2000 huatacuna ñaupamanmi cai pachapica Jesús shuti runa causacurca. Pai imalla rurajta ricushpaca gentecunaca, paichu Mesías imashi nishpami tapunacujcuna carca. Shamuna cashca Mesiasmanta profetacuna huillashcaca paipi pajtarcachu imashi. Cai peliculapica Jesús pi cashcata, shinallataj paimanta quillcashcacunapi nicushcatataj pai rurashcatami ricugringui. Cai peliculapica shuj runami Jesús tucushpa riman. Pi mana chaita rurana ñahuita charinchu. Chashna cajpipish gentecuna caita ricushpa, Jesús pi cashcata rijsishpa, paipaj causaimanta yachachunllami caicunata rurashcanchij. Alli nishca Teófilo, kikinman yachachishcacunaca chashnataj cashcata allimi yachana cangui. Chaimantami caitaca callarishpa yachaj chayashpa quillcashpa cachapani. Augusto César Roma llajtamanta mandacujpimi jatun nishca Herodesca Judea llajtapi jatun mandaj carca. Chai punllacunami Diosca arcángel Gabrielta Nazaretpi causaj María solterapajman cacharca. Paica virgenrajmi carca. María, ama manchaichu, Diospaj ñahuipimari alli ricurishcangui. Diosmari canhuan, shuj churitami charigringui, paitaca Jesusta shutichingui. Ima shina virgen canica? Diospaj Espiritumi cambajman shamunga, paimi cantaca Dios tucuita rurai tucuj cashcahuan llandunga. Chaimanta cambaj huahuaca Jatun Diospaj churi nishcami canga. Mariaca prima Elisabetta ricunaman utcami Judeaman rirca. Paipish Diospaj munaimantami yuyaj pachapi chichu carca. Elizabeth. María, ñuca María. Tucuita yallallita chasquij huarmi, can huachagrij huahuapish Diospajmari. Canta uyaihuanmari, ñuca huahuaca huijsapi cushicushpa jaitarin. Alli ninimi Jatun Dioslla. Quishpichij Diosmantami ñuca espirituhuan cushicuni. Cunanmantaca alli nihuangacunami. Uyaichij Nazaret runacuna, Augusto Cesarmi Judeapi Galileapi causajcunata yupashpa quillcarichun cachan. Tucuicunami kikin huacharishca pueblocunapi quillcarigrina canguichij. Mariaca paipaj cusa Josehuanmi Belenpi quillcarinaman rirca. Paicuna Belenman chayashpaca maipi samarinata mana tarircachu. Huagracuna shayana ucullapimi pozarcacuna. Chai llajtapica chai tutatajmi shuj michijcunaca canlla ovejacunata cuidacurcacuna. Chaipica ñapish Diospaj ángel paicunaman ricurishpami Diospaj luzhuan achijnichirca. Cunanmi Davidpaj pueblopi quishpichij huacharirca. Paica shamuna cashca Apumi. Michijcunaca huagracuna shayanapi cunanlla huacharishca huahuata ricunamanmi utcashpa rircacuna. Paicunami quishpichij huacharishcataca punta huillarcacuna. Josehuan Mariahuanca semanapimi huahuataca charishca aicha punta carata fitishpa Jesusta shutichircacuna. Chai q'uipami Diosman mingangapaj aparcacuna. Diospaj huasipica alli crij Simeón shuti runami sirvicurca. Paitaca Diospaj Espiritumi shamuna cashca quishpichijta ricushca huashami huañungui nishca carca. Jatun Dios, can nishcataca pajtachishcanguimi. Cunataca sumajta samarichun saquihuaylla. Cunataca quishpichijta ricunitajmi. Cai huahuaca Dios cachashcatajmi. Ishquitataj Dios alli nichun. Moisés mandashcapi nishcata rurashpami Josehuan Mariahuanca Jerusalenmanta Nazaretman tigrarcacuna. Jesús 12 huatayuj cajpimi Josehuan Mariahuanca Jerusalén Pascua fiestaman pushashpa rircacuna. Tigrangapaj ñanpi yaicushpaca Jesús catimucushcata yuyashpami saquishpa rircallacuna. Ashtahuanpish Jesusca saquirishcami carca. Mashcanaman Jerusalenman tigrashpami quimsa punllapica Diospaj huasipi yachachijcunahuan, cunaj yuyajcunahuan parlacujta japircacuna. Cai yachaisapa huambraca pitagari? Nazaretmanta Jesusmari, ñucanchijhuanmari shamurca, ama phiñaripangui. Uyajcunaca tucuicunami mancharircacuna. Huahua, ima nishpataj cashna sustachingui? Cambaj yayapish ñucapish tucuita mashcanchijca. Ima nishpataj mashcarcanguichigari? Ñuca yayapajta rurajcuna cashcataca manachu yachanguichij? Nazaretman paicunahuan tigrashpami chaipi huiñashpa yachaj tucurca. Diospajpish runacunapajpish c'uyashcami tucurca. Cai peliculapi ricurijca Diospaj shimipi Lucas parlashca. Jesusmi. Tiberioca ñami Romamanta 15 huatata mandacurca. Chai huataca Poncio Pilatomi Judeapi mandacurca. Galileapica Herodesmi mandacurca. Anashuan Caifashuanca curacunata mandajcunami carca. Shitashca pambapi chai huata Dios rimajpimi Juanca, Jordán yacu uri llajtacunapica Dios maillachun juchacunata huillaichij nishpa huillashpa purirca. Juchapi causanata huanaichij, bautizarichij, Diosca cancunapaj juchacunata perdonangami. Huillaj Isaías quillcashcapica cashnami nin. Shitashca pambapi caparicujca, Diospaj ñanta allichichij. Derecho ñanta paipaj surcuichij. Huaicucunataca jundachinami, tucui urcu lomacunataca pambayachinami. Kingukunata fitishpa dirichu ñanta ruraychik. Kuktukunata huntachishpa llampu ñanta ruraychik. Tukuy runakunami Dios kachashka kishpichikta rikunka. Imata rurashun? Willayari. Halachi culebrapa wawakuna. Imatata rurachun ninki? Maymantaj kutirishun? Niway. Ishki churanata charikka mana charikman shukta kuychik. Mikunata charikpish chawpichik. Yachachik. Impuestota hapikkunami kanchik. Imata rurashun? Kashkallata cobraychik. Soldadokunaka imata rurashun? Ama pita imata kichuchikchu. Ama pita yanka huchachichikchu. Ganashkallawan kushi kaychik. Willay, kanchu Cristo kanki? Ñukaka yakullawanmi bautizani. Tukuyta ruray tukukka ñukapak katimi shamukun. Payka yallita hatunmari, ñukaka paypak pargateta paskaypakllapish mana kanichu. Paymi Diospak Espirituwanpish ninawanpish bautizanka. Triguta chuyashpa wakichinkapakmi wayrachinata aysashka shamukun. Diospaj Espiritumi shuj paloma shina uriyashpa paipi tiyarirca. Jahua pachamantaca, canmi ñuca c'uyashca churi cangui, canllami ñucataca cushichingui nishcami uyarirca. Jesusca 30 huatayujmi Diosmanta huillai callarirca. Jordán yacumanta Diospaj Espirituhuan junda tigrashpami, shitashca pambamanpish paillataj pushajpi 40 punllacunata chaipi cashpaca achcata yaricachirca. Chaipimi diabloca cashna nirca. Diospaj churita cashpaca cai rumita tanta tucui niyari. Quillcashcami. Runaca Diospaj shimihuanmi causan, mana micunallahuan. Chai huashaca diabloca jahuamantami Jesusman tucui cai pacha llajtacunata ricuchishpa. Cai jatun sumaj llajtacunata mandanata canman cusha. Caicunataca ñucamanmi curca. Pimanpish cushallami. Ñucata adorajpica canmanmi cusha. Quillcapica canta Mandaj Diosllata adorangui, paillata sirvingui nicunmi. Chai huashaca Jerusalenman pushashpami Diospaj huasi jahua puntapi churashpa. Can Diospaj churita cashpaca, caimanta huashicui. Illu quillcapica canta japichun, paipaj angelcunata cachangallami. Ama rumipi tacarichunca, paicunapaj maquipi japingallami nintajmari. Quillcapica, canta Mandaj Diostaca ama tentangui nicunmi. Pai huiñashca Nazaret pueblomanmi chayarca. Wow. Jesús. Sabadotaca purij cashca shinallatajmi tandanacuna huasiman yaycurca. Chaipica Isaías librotami rezachun curcacuna. Diospaj Espiritumi ñucapi tiyacun. Huajchacunaman alli huillaita huillachun. Prezu tiyacujcunata cacharichichun, mana ricuj ñahuita pascachun. Sarushca causacujcunatapish cacharichichun. Dios quishpichina huata chayamushcata huillachunmi cachahuarca. Allitami yachachin. Chai quillcamari cunan pajtashca, chaitami ricucunguichij. Quillcashi pajtashca? Chaitaca Mesiasllamari pajtachi tucun. Ari. Cashnachari yuyacunguichij, jambij canllataj jambiriari. Cashnapish chari ninguichij, Capernaumpi rurashcataca caipipish rurayari nicunguichijmi. Illu yachanguichijmi, Diosmanta huillajtaca quiquin llajtapimi mana chasquin. Chashna nishpami Jesusca Dios agllashcacunata quishpichichun cachashca Mesías cashcata rijsichirca. Ashtahuanpish judiocunaca mana chasquircacunachu. Jacapimi shitagrircacuna. Ashtahuanpish Jesusca paicunapaj chaupita llujshishpa rircallami. Galileaman rishpami Capernaum puebloman chayarca. Tucui llajtapimi romanocunaca maipipish ricuracuj carca. Gentecunaca chai llaquimanta llujshichichunmi Mesiasta shuyacurcacuna. Alli punlla. Imanalla, Apu. Canoata mañachi, Simón. Cambajmari. Jala, rigrinlla shina. Rimay Apu uyakunchikka. Yachachiway. Yachachi Apu. Ishqui runacunami Diospaj huasipi mañagrirca. Shujca fariseo, caishujca impuestota japijmi carca. Fariseoca shayashcami cashna mañarca. Pagui Dios, mana caishujcuna shina canichu. Shuhuapura, millaipura, huainayajpura, cai impuestota japijpurapish mana canichu. Semanapi ishqui cutinmi ayunani, ganashcatapish chungatami cuni nircami. Impuestota japijca cutin, upalla, pambapi ñahui, pechopi huajtarishpami, ñuca juchayujta llaquihuai nirca. Uyaichij, impuestota japijmi huasimanca Dios perdonashca tigrarca, fariseoca mana. Jatun tucujtaca cumurichingami. Diosta cumurijtami jatunyachinga. Barcota chaupi cuchaman apashpa, chaipi linchicunahuan chalhuagrichij. Yachachij, ñamari tucui tuta mashcashcanchij, shujllatapish mana japishcanchijca. Kikin nishkallamanta linchikunata shitagrisha. Santiago, Juan. Santiago, Juan, linchikunata aysashunchik sinchita. Ima makiwan, pallakunchikmari. Ñucataca saquihuaylla, Apu. Huchayuqmari cani. Ama manchaychu. Kunanmantaca runa challwakmi kanki. Shamupaychik, uyawaychik. Ñucata uyashpaca kawsankichikmi. Apu Diosca cuchullapimari. Payta mashkaychik, kayaychik, payca kayllapimari. Mana kazujkunapish wanaychik. Millaykunapish millay yuyayta saquichik, Diosman kutirichik, payca llakinkamari. Ñukanchik Diosca alli shunkumi, perdonankallami, llujshishpapish, yaykushpapish, kushimi purinkichik. Paytajmari. Apu, uyaway, shuklla ushushimari, alliyachipay, 12 watayuqllamari, wañugrinka, ñukawan hakupay. Jairo, wañunka. Jesús. Kanpak ushushi wañunka, ña ama piñachichu. Ama manchaychu, krilla. Kanpak ushushika alliyankallami. Ama wakaychikchu. Mana wañushkachu, puñukunllami. Wambra, hatari. Imallatapish karaychik. Uyaychik. Kaytaka ama piman willankichik. Chai q'uipaca Leví nishca Mateotami cobrana ucupi impuestota japishpa tiyacujta ricurca. Catihuai. Chaimantaca shuj urcuman rishpami chaipi tucui tuta Diosta mañarca. Cayandij punllami 12 agllarca. Paicunatami mingashcacuna nij carca. Simonta, paitami Pedrota shutichirca. Paipaj huauqui Andresta. Santiagota. Juanta. Felipeta. Bartolometa. Mateota. Tomasta. Alfeopaj churi Santiagota. Zelote nishca Simonta. Santiagopaj huauqui Judasta. Jesusta japichij Judas Iscariotetapish. Cushicuychij huajchacuna, Dios mandacunca cancunapajmi. Cushicuychij yaricachijcuna cancunamanmi caranga. Cushicuychij huacajcuna quipatami asinguichij. Ñucata catijpi pipish piñashpa mana ricunachijpica cushicuychij. Cancunata piñai punllaca jatunta cushicuychijlla, jahua pachamantami allita paganga. Yayacunapish chashnallatajmi ñuca huillajcunataca llaquichirca. 17, 18, 19, 20. Chayllatami charini. Maytataj chaylla kan? Ay charijcunalla imachari tucunguichij. Cancuna cushicuna tucuringami. Upa kaytik chari, charinata mana munan. Ay kunan asijkunalla, huacana llaqui shamugrinmi. Ay tucuicuna alabashcacunalla. Cancunapaj yayacunapish llulla huillajcunatami alabajcuna. Cancunatami nini, phiñajcunata c'uyaichij, millajpipish ayudaichij, mana alli nijta bendiciaichij, camijcunamanta mañaichij. Alli ladopi maijan huajtajpica, lluquitapish ricuchilla. Jahua churashcata pi quichujpipish, camisandij apachun saquilla. Pi imata mañajpipish, cuilla. Cambajta imata quichujpica, ama tigrachichun mañaichu. Canraj alli cajpimi canhuanpish alli cangacuna. C'uyajcunallata c'uyashpaca, ima allita ruranguichijchu? Millaicunapurapish chashnallami. Cambaj allita rurajpajlla allita rurashpaca, ima allita mana ruranguichu. Millaicunapish chaitaca ruranllatajmi. Paypi tuparin. Paywan rimanpishmari. Hatun pinkaymari. Cancunaca phiñajcunata cuyaichij, cuyaita ricuchichij, mañachishpapish ama imata shuyaichu. Diosmari allita cunga. Diospaj huahua cashcatami rijsingacuna. Paita phiñajcunatapish llaquij Diosmi. Llaquijcuna caichij, cancunapaj Yaya Diosca llaquijmari. Quishpichihuai, Jesús. Juchachijllatami Diospish juchachinga. Llaquichijllatami Diospish llaquichinga. Perdonaichij, Diospish perdonangami. Ricuchihuai, Apu. Shujtajcunaman cuichij, Diospish cancunaman cungami. Cancuna cushcallahuantajmi tigrachinga. Mana ricuj runaca shujtaj mana ricujta pushaipajchu? Manachu ishquindijtaj mai jutcupi huashicunman? Ñahuipi jatun caspita aparishcamari huauquipaj ñahuimanta ujshata surcusha nicungui. Yachachij, ricuchihuai. Uyashun ninchijca, Apu. Canta huachaj mamaca alli nishca cachun. Ashtahuanpish Diospaj shimita uyajcuna, cazujcunami alli nishca canga. Paita rijsishataj ninica. Ima ningui? Paichu quishpichij imashi? Cai fariseomi Jesustaca paipaj huasipi micunaman pusharca. Pai carashcatami Jesusca micucurca. Richij huahuacuna, richij, jalachij, richij. Pugllayllatami yuyancuna. Imapaj shamun. Imachari. Imatami ruracun? Diospaj profetati cashpaca, paipi tuparicuj huarmi pi cashcata yachanmanmari. Caica mapa huarmimari. Rijsinimari, Simón. Caita parlasha. Cullquiyuj runamanmi ishqui dibircacuna. Shujca 500ta, caishujca 50llata. Manataj cutichi tucujpimi, dibita saquichijlla nirca. Maijantaj yalli cuyashca canga? Yallita mana cutichijmi ashtahuan cuyashca caipaj. Chashnami. Cai huarmita ricui. Cambaj huasiman yaicujpica mana ñuca chaquita maillarcanguichu. Ashtahuanpish paica paipaj huiquihuan shutuchishpami paipaj ajchahuan chaquichihuan. Mana muchahuarcanguichu. Paica yaicumuyhuan ñuca chaquita muchacunllami. Aceitetapish mana umapi churarcanguichu. Paimari chaquipi mishquijllahuan ñucata llihuin. Riqui, achca juchacunata perdonajpimi ñucatapish achcata cuyan. Ashitallata perdonajpica ashallatami cuyanga. Cambaj juchata perdonanimi. Quishpichinimi nin. Crishcamantami quishpirishcangui, ña rilla. Cai runaca ima cashpatik juchatapish perdonanchu imami? Chai quipaca Jesusca pueblocunatami Dios mandanata huillashpa purirca. Huillanamanca paipaj 12 yachacujcuna, supaicunata llujshichishca maijan huarmicunami paihuan purij carca. Magdalamanta María, Herodespaj huasi quipu Chuzapaj huarmi Juana, Susanapish. Bautizaj Juanca Judea llajtapi mandacun Roma apucuna churashca Herodestami huauquipaj huarmita quichushpa causacushcamanta rimarca. Chaimantami prezo tiyacurca. Riqui. Naín pueblo punguman chayajpica, huañushcata aparishcami tuparcacuna. Viudapaj shujlla churimi huañushca carca. Chaita ricushpami Apu Jesusca llaquirca. Chaimantami huandupi japirishpa, huambra jatari nirca. Huañushca paita uyashpa tiyarijpimi Jesusca causajta mamaman curca. Caita tapui. Paica shamuna cashca runallatajchu? Shujtajta shuyashunrajchu? Yachachik. Yachachik. Bautizaj Juanmari tapuj kachan. Shamuna cashcallatajchu cangui, shujtajta shuyashunrajchu. Ricushcata, uyashcata Juanman huillagrichij. Mana ricujcunami ricun, suchucunami purin. Ñucata crishpa catijca cushicungami. Ñucata huichimarcahuai. Chaica, ricunguichu? Jesusta ricunica. Tarpujmi tarpunaman llujshirca. Huaquin muyutaca ñanpi urmajpimi purijcuna sarurca. Urpicunapish pallarcami. Huaquinca rumi chaupipimi urmarca. Chai muyu huiñashpaca sinchi allpapi cashpami chaquirircalla. Huaquin muyuca cashapimi urmarca. Casha chaupipi huiñajpimi llapishpa huañuchirca. Huaquin muyuca alli allpapimi urmarca. Huiñashpaca cuyujtami pucurca. Shujmanta patsajtami curca. Yachachij, paicunamanca imawan chimbapurashpallamari huillangui. Cancunamanca Diosllatajmi pai mandanataca ricuchirca. Caishujcunamanca imawan chimbapurashpallami huillani, uyashpapish ama uyachun, ricushpapish ama ricuchun. Chimbapurashca yuyaica caimi. Muyuca Diospaj shimimi. Ñanpi urmaj muyuca huillashcata uyajcunami. Uyashcata ama crishpa quishpirichunmi diablo shamushpa cungachinlla. Huaquin muyu urmashca rumilla allpaca uyashcahuan cushi chasquijcunami. Mana sapiyanchu. Maicama caticushpapish, llaquicuna shamujpica urmanllacunami. Cashalla allpapi urmaj muyuca uyajllacunami. Catiracushcacuna, charinacuna, aicha cushichinami cungachinlla. Chaicunaca mana pucunchu. Alli allpapi urmaj muyuca Diospaj shimi huillashcata shunguhuantaj chasquishpa cazujcunami, muyu pucuj shinami causancuna. Luztaca pi mana pacangapaj japichinchu, mana pacashpa churanchu. Achijllapi tiyangapaj jahuamanmi churan. Ima mana pacalla saquirinchu, imapish tucuicuna ricunallami tucun. Shinashpaca alli uyaichij, chasquijmanca ashtahuanmi cunga. Mana chasquijtaca charinimi yuyashcallatapish quichungamari. Yachachij, cambaj mama huauquicunamari canllapi shuyacun, cayacunmari. Diospaj shimita uyashpa cazujcunami ñuca mama, ñuca huauquicuna. Yachacujcunandij shuj punlla Jesús barcoman yaycushpaca, cuchata chimbashunchij nircami. Chaiman ricushpami Jesusca puñurirca. Yachachij! Yachachij! Rijchari! Wañugrinchijca! Yacu mishpugrinca! Yacu mishpugrinca! Quishpichihuay ari! Quishpichigrinmari! Ñachu mana cringuichij? Cuchata chimbashpaca Gadara pueblocamami cucha huichita rircacuna. Jesús, Jatun Diospaj Churi, imatataj rurahuagringui? Uyahuai, ama llaquichihuaichu. Ima shuti cangui? Huaranga. Apu, uyahuai, ama jutcuman shitahuaichu. Cuchi canllapi yaicuchun saquihuai. Cuchi! Shuyaichij! Supaicuna runamanta llujshishpaca Tigraichij! Cuchi canllapimi yaicurca. Caimanta ri! Jatun brujo, ama llaquichichu! Caimanta ri! Anchuy! Ri! Ri! Maiman rijpipish canhuanmi risha. Ñucata pushahuai. Huasiman rilla. Dios imata rurashcata parlagri. Yachachij, Gentecunata richun saqui. Muyundij huasicunapi imallatapish randishpa micugrichun. Caipica ima mana tiyanca. Cancunallataj caraichigari. Ima, pichca tanta ishqui challhuallatami charinchij. Ñukanchik Apu Dioslla pagui ninchikmi. Kikinka tukuyta mandakmi kanki. Kay pacha mikunata karashkamanta pagui Yayitu. Mirachin mari. Mirachin mari. Pi cashcatataj nihuancuna? Shujcunaca Bautizaj Juanmi nincunami. Shujcunaca Eliasmi nincunami. Shujtajcunaca ñaupa huillajcunamanta maijanmi causarishcanga ninmi. Cancunaca imatataj yuyahuanguichij? Kikinka Mesiasmari cangui. Pajta piman huillanguichijman. Ñucata phiñashpa llaquichingacunami, huañuchingacunami. Quimsa punllapica causarishami. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Pitaj ñucahuan rishun ninguichij? Ñuca risha Apu. Chaypajka ñuca wasipiraj minchakama nigrisha. Pipish yapuypi shayarishpaca mana washaman tigrashpa ricunchu. Ñucata pi catisha nishpaca kikinta cungarichun. Llaquicunata apana tucushpa catihuaichijlla. Kikin causaita llaquijca chingaringami. Ñucaraicu paipaj causaita mana llaquijca quishpiringami. Cai pachapi tucuita charijyashpapish kikin almata chingachishpaca ima allitaj cangari. Ñucamanta, ñuca shimimanta pingarijtaca. Ñuca yaya shina achijnicuj tigramuy punllaca, ñucapish paimantaca pingarishami. Ricunguichijllapish. Maijan caipi cajcunaca Dios mandacujta ricungacama manaraj huañungachu. Can hide from its heat. Jesusca Pedrota, Juanta, Jacobota pushashpami Diosta mañangapaj urcuman huichiyarca. Diosta pai mañacujpica ñapish achijnicuj ñahui, lambiacuj churanami tucurca. Ishqui runacunami Jesushuan parlanacucurca. Moiseshuan Eliashuanmi achijnicuj chaupipi paihuan shayacurca. Dios mingashcata pajtachinguimi. Jerusalenpimi huañungui. Paicuna rijpimi Pedroca Jesustaca: Yachachij, allitaj caipi canchij. Quimsa chugllata rurashun. Paicuna parlacujpiraj puyu shamushpa pillujpimi mancharircacuna. Eliaspaj shujta. Puyu chaupimantaca, paimi ñuca juyashca churi, paita uyapaichij nircami. Yachachij, yachachij, ñuca churita ricupai. Ñuca shujlla churimari jambipai. Shuj supaimari llaquichicun. Ñami cambaj yachacujcunaman ricuchircani. Mana pudincunaca. Mana crij chahuan runacuna. Maicamataj chashnata purishpa puricushallari. Cambaj churita apamui. Ñahuipish alliyashcamari. Caitaca yuyanami. Diosta mañanata yachachi, Illu Juanpish catijcunata yachachircamari. Diosta mañashpaca, jahua pachapi caj ñucanchij Yaya, cantaca tucuicuna alli nichun. Can mandana chayamuchun. Jahua pachapipish cai pachapipish can munashca rurarichun. Punllanta micunata carahuai. Ñucanchij juchacunata perdonahuai. Ñucanchijpish llaquichijcunataca perdonanchijmi. Imapi urmachun ama saquihuaichu. Millaimanta pacahuai ninguichij. Diosta mañaichij, cungallami. Mashcaichij, japinguichijmi. Huasiyuj nichij, punguta pascangami. Mañajmi chasquin. Mashcajllamari japin. Huasiyuj nijtami punguta pascan. Maijan cancunapaj churi chalhuata mañajpica, culebrata cunguichijmanchu? Lulunta mañajpica, alacranta cunguichijchu? Millaicuna cashpapish huahuacunamanca allicunata cunguichijmi. Jahua pacha Yayacarin, cancuna mañajpica paipaj espiritutamari cunga. Caita uyaichij. Imata micushpa causanataca ama sustarichijchu. Imata churarinatapish ama yuyacuichijllachu. Causaimari micunatapish yalli, cuerpomari churanata yalli. Cuervocunata ricuichij. Mana tarpun, mana tandan, mana putsanchu, ima micunatapish mana waquichincunachu. Chashna cajpipish Diosca caranllami. Cancunacarin chaicunatapish yallimari valinguichij. Mashnata mashcarishpapish causaita mirachinguichijchu? Chaillatapish mana pudishpaca yallitacarin saquichijlla. Sisacunata ricuichij, huiñanllami. Mana puchcan, mana ahuan. Jatun charij Salomonpish chai sisacuna shinaca mana churarircachu. Diosca caya rupanalla quihuatapish sumajta sisachinllami. Cancunamancarin yallitamari churachinga. Crinamari canguichij. Crinata mirachihuai. Mostaza muyu chicallatapish crishpaca, cai yurata caimanta anchushpa cuchapi tiyarigri nijpica ringallami. Millaita munanaca tiyangatajmi. Juchallichij carinpish imacha tucunga. Cai uchillacunata ñitcachinapaj randica cutana rumita cungapi huatashpa cucha chaupipi shitashca canarajmi alli. Dios mandacunca imamantaj rijchan? Chaica allpapi mostaza muyuta maijan tarpushca shinami. Chai muyu huiñashpa yurayajpica pajarocunapish tazinashpa causanmi. Imatapish chariningui. Ima nishpataj impuestota japijcunahuan, juchasapacunahuan micucunguichij? Ungushcami jambijta mashcan, allicunaca mana. Allicunallata mashcanamanca mana shamurcanichu, juchayujtami mashcani. Can mandanata parlashpa cati, imaca tiyangaraj. Ama manchaichijchu malta canllita, Yayaca alli cashpami pai mandacuntaca cancunaman cushca. Tiyashcata jatushpa huajchacunaman raquichij, mana tucurij charinatami jahua pachapi cunga. Mana maucayaj costalta ruraichij. Chaipica shuhuapish mana yaicunchu, polillapish mana mucunchu. Cambaj charina maipi cajpica cambaj shungupish chaipimi. Huarmi, ñami cambaj unguyta pichani. Ricuychij, alliyachinmari, milagro, jalachij, alliyachinmari. Allimari cangui, Apu. 18 huatata ñacarcanica. Dios bendiciachun. Sujta punllapimi tucui imatapish rurana. Chai punllacunapi jampirinaman shamuichij, sabadotaca huaquichichij. Chuya tucushcacuna, cancunapaj huagrata burrotaca manachu sabadopipish cacharishpa yacuchinaman apanguichij? Cai huarmica Abrahampaj ushushimari, Satanasmari ña 18 huatata unguchishca. Manachu sábado cajpipish alliyachina cani? Alli yachachij, huiñai causaita charingapaj imatataj rurana cani? Alli nihuangui. Allica shujllami tiyan, Dios. Mandashcataca yachanguitajmari. Ama huainayai, ama huañuchi, ama shuhuai, ama pita yanga juchachi. Cambaj yaya mamata jatunyachi ninmi. Chaicunataca huambramantapachamari pajtachishcani. Chashnapish shujca illanrajmari. Tucuita catushpa huajchacunaman raqui. Chashnami jahua pachapi charijyangui. Chai huashaca catihuailla. Catucunamari canchij, charijcuna. Charijcuna Dios mandacunman yaicunaca sinchimi. Charijcuna Dios mandacunman yaicunapaj randica, camelloraj chari aguja rinrinpi yaicunman. Pitaj quishpiringari? Runapajllami sinchi, Diospajca ima mana sinchichu. Maipitaj Diosca mandacunri? Dios mandacunca mana ñahuihuan ricunallachu. Pipish mana, riqui, caipimi chaipimi ni tucunchu. Diosca ñamari cancunapurapi mandacun. Shuj punllaca runa aichayuj caipi cashca canman nicujpipish ña mana caipi cashachu. Relampa huairapi achijnichij shinami runa aichayuj ñucapish achijnicuj tigramusha. Puntaca llaquitarajmi apasha, cunan punlla runacuna millashcami casha. Cancunahuan ñucata ricujcunaca cushi cachun. Profetacuna, jatun mandajcunapish cancuna ricucushcataca manataj ricui tucurcachu. Cancuna uyacushcataca manataj uyarcacunachu. Imatataj rurasha? Mandashcaca ima nintaj? Caica ima cajta yachanguichu? Canta Mandaj Diostaca tucui shunguhuan, tucui almahuan, tucui fuerzahuan, tucui yuyaihuan cuyai. Pitapish canllataj cuyarij shina cuyangui. Allimi, pajtachishpaca causanguimi. Pita, pitapish. Soldadocuna chican. Cesarpish chican. Shuj runami Jerusalén ñanta Jericoman ricurca. Shuhuacuna japishpami, churanacama tucui quichurcacuna. Chahuashpami ñanpi shitarcacuna. Chai ñanta shuj cura shamushpaca alli alli ricushpa rircallami. Chai catillataca shuj levitapish chaita shamurcami. Paipish quinrilla ricushpaca rircallami. Ashtahuanpish shuj Samaria runa chai ñanllatataj shamushpaca chai runata ricushpa llaquircami. Cuchuyashpami chugricunata aceitehuan vinohuan jambishpa linsohuan pilluchirca. Chai huashaca burropi tiyachishpami shuj pozadaman apashpa cuidarca. Cayandij punllata ña rigrishpaca ishqui denariota huasiyujman cushpami cai runata ricuracupangui, cai mana pajtajpica tigrashpa cutichishallami nirca. Chai quimsamantaca maijantaj chai shuhuacuna macashca runapaj mashi cashca yuyachin? Chai runata llaquigri. Canpish chaillatataj ruragri. Ah. Huahuacuna ñucapajman shamuchun saquichij, ama jarcaichijchu. Dios mandacunca paicunapajmari. Alli uyaichij. Dios mandacunta mana shuj huahua shina chasquijca mana chaiman yaicui tucungachu. Ñuca shutipi cai huahuata chasquijca ñucatami chasquin. Ñucata chasquijca ñuca Yayatami chasquin. Ashtahuan uchillami ashtahuan jatun canguichij. Pitaj shamun? Nazaretmanta Jesusmari caita shamucun. Jesús. Jesús! Davidpaj churi, ñucata llaquihuai. Imatataj rurachun ningui? Ñuca ñahuita alliyachihuai. Alliyai. Can crijpimi alliyachini. Alliyanica. Achijta ricunica. Alliyanitaca. Pagui, taytamito. Jerusalenman ricujpica cai tucui gentecunami catirca. Huiñai causaita ima shina charinatapish, Dios mandacunmantapish ashtahuan yachachihuai nijcunami carca. Caitajca Dios cachashca huillajmari. Apu, Apu, quishpichihuai. Quishpichihuai, Apu. Diosta alabaichij. Alli ñanta ricuchihuai, Apu. Impuestota japijta ricuichigari. Zaqueo, chaimanta uriyai, canpaj huasiman pushahuai. Ñuca huasiman. Mana catij chayman ringachu. Maypishi Jesusca Zaqueota rijsirca. Jalachij. Ñuca charishcacuna chaupita huajchacunaman cusha, pipajllata shuhuashcataca tigrachishami, chuscu cutihuan yallita. Muscujmi yuyachini. Impuestota japijmari paypaj impuestota kukun. Kunanmari quishpirina kay wasiman chayamun. Kay runapish Abrahampaj wawatajmari. Chinkarishkakunata kishpichinkapakmi shamurkani. Halachij. Kunanka Jerusalenman hakuchij. Chaypimi profetakuna ñukamanta killkashka paktanka. Kullukunapak makipi churakpi, pukllashpa asinkakunami, kaminka, chukanka, makankakunami, wañuchinkakunapishmi. Kimsa punllapika kawsarishami. Jesusca juchayujcunamanta huañungapajmi Jerusalenman huichiyarca. Chayagrishpaca ishqui yachacujtami shuj burritota apamuchun cacharca. Tupaj gentecunaca cushita chasquishpami, ñucanchij jatun mandaj nircacuna. Yachachi, canta catijcunata upallachi. Kay runakuna upallajpika rumikunamari kaparinka. Diospaj shutipi shamuj, alli ninchijmi. Jerusalén. Llaqui shamugrinca cunan punllallapish yuyayta japiyari. Chai punllaca canta phiñajcunami muyundijta shayarishpa thunishpa tucuimi urmachincacuna. Caipi causajcunatapish tucuimi huañuchinga. Chushajtami saquinga. Huaquichinaman shamujpimari mana chasquihuangui, ishqui rumi pircashcallatapish mana saquingacunachu. Jerusalenpi Diosta yuyarina huasipica imatapish jatuna randinacunallatami jundachishcacuna carca. Shuj, ishqui, quimsa, chuscu, pichca, sujta, canchis, pusaj, iscun, chunga, chunga shuj, chunga ishqui, chunga quimsa, chunga chuscu, chunga pichca, chunga sujta, chunga canchis, chunga pusaj, ishqui chunga. Diospaj shimipi, ñuca huasica mañana huasimi nishcataca, shuhuacunapaj jutcutamari rurashcanguichij. Ñuca animalcunata saquichij, carcaichigari, carcaichigari. Guardiacunata cayaichij, guardiacunata. Huajchacunaca hatun mandajta shina chasquitami ricuni. Hatun mandaj. Challiyaj, huainayaj, shuhuacunapajlla hatun mandaj. Chashnacunaca ñami tiyarca. Shamun, tiyarin, mandi callarin, chingarinllami. Ñahuita pascaichij, punllantamari caticuna miraricun. Shujtacunapish munanmi. Hatun mandaj nincunapismi. Alli uyanguichij. Cai runa chashna catijpica ashta cancunatami japisha. Cashpapish caipajmi. Galileota ñahuinchishunchij. Punllantami Jesusca mishqui shimi jayaj shungu escribacunata, fariseocunataca, Moisés mandashcata yachachishpapish cancunallatajmi faquinguichij nishpa rimarca. Templopimi Jesusca shuj huajcha viuda ishqui quillu cullquillata Diosman cujta ricurca. Caillami. Chayllatachu cungui? Uyaichij. Cai huajcha viudami tucuicunata yalli churan. Tucuicunami puchushcallata churanguichij. Ashtahuanpish paica huajcha cashpapish causanapaj charishcatatajmi tucui churan. Riqui, pi cashpata caicunataca rurangui? Pita cacharca? Ñucapish tapushari. Juanca Dios cachajpichu, runacuna cachajpichu bautizashpa purirca? Imatatik nishun? Diosmi cacharca nijpica, ima nishpatik? Mana crircanguichij ningami. Runallamari cacharca nijpica ñucanchijtamari rumihuan shitancacuna. Tucuicunami Juantaca profeta cashcata yuyarca. Mana yachanchijchu pipish chari cacharca. Ñucapish pi cachajpi caita ruracushcataca mana huillashachu. Allpayuj shuj runami uvasta tarpurca. Chagrajcunaman mingashpami caru llajtaman rirca. Uvasta pallana tucujpica, uvasta chaupimuchunmi chagrajcunapajman shuj sirvijta cacharca. Paitaca macashpami chushaj maquita cacharcacuna. Cutinmi shujtajta cacharca. Paitapish kamishpa makashpami chushajta tigrachishpa kacharkakuna. Chay washapish shujtajta kacharkarajmi. Paitapish makashpa kallpachirkakunami. Chaymantami allpayujka kashna nirirka. Kunanka imata rurasha? Ñuka kuyashka churita kachasha. Manchankakunapishchari. Ashtawanpish chakrajkuna rikushpaka paykunapurami. Kaymari tukuyta hapinka. Ñukanchik kichunkapak wañuchishunchik ninakurka. Chaymantaka. Chakramanta llujshichishpami wañuchirkakuna. Paykunataka chakrayujka imatashi ruranka? Paykunata wañuchishpamari chakrataka shujtajkunaman minkanka. Kay killkaka imatashi nisha ninka? Wasichijkuna shitashka rumillatajmi kallari rumi tukushka. Kay rumi hawapi pi urmashpaka pakirinkami. Pipak hawapi chay rumi urmashpaka ñutushpami sakinka. Yachachik, kikinka kashkatami yachachinki. Mana shimillawan yachachishpa purinkichu. Dios munashka shinati kawsanatami rikuchinki. Niway, Roma llakta hatun apumanka impuestota pagana allichu manachu alli? Yuyaypi apu, pantachisha nikunmi. Shuk kullkita mañachichik. Kay kullkipika pipak ñawitaj? Cesarpa! Cesarpajtaka Cesarman kuychik. Diospajtaka Diosman kuychik. Chaypipish imata niyari. Pascua punllapika shuk malta kari ovejatami wañuchikuna karka. Chay punllami ña chayamurka. Jesusca Pedrota, Juantami tuta mikuyta allichichun ñawpachirka. Ñuka wañunapajka kay Pascua mikuyta kankunawan mikuna yuyaymi karkani. Willanimi. Kay mikuytaka Dios ña mandakunpimi kutin rurasha. Pagui ñukanchik Apu Dios, tukuyta hatun mandaj. Kikinmi kay uvas granota kararkanki. Kayta hapishpa asha asha ubyaychik. Kay uvas vinotaka Dios ña mandakukpimi ñukaka kutin ubyasha. Pagui ñukanchik Apu Dios, pachakamak. Kikinmi allpapi granota pukuchinki. Kankunamanta kushka ñuka cuerpomi. Ñukata yuyarishpa kayta rurankichik. Kay vinoka kankunamanta ñuka yawarta hichashpa mushuk ruranata kallarichishkatami yuyachin. Kunantakmi ñukata hapichikrik runaka ñukawan mikunata hapikun. Hapichikri. Ñukaka Dios nishka shinatakmi wañusha. Ñukata hapichikka imachari tukunka. Mana kata. Pitaj willayari? Ñuka imata nikunkiman? Pitaj hapichikri willay. Ñawpakukkuna katiklla shina kaychik. alli sirvikmi pushak tucunga. Maijantaj ashtahuan jatun? Carajpi micuj tiyari o caraj? Micuj tiyarikmi jatun, nachu? Ashtahuanpish cancunataca ñucamari sirvini. Cancunaca llaquipi cajpipish ñucahuanmi carcanguichij. Chaimantami ñuca Yaya ñucaman cushca shinallataj shuj mandanata cancunaman cuni. Ñuca mandacunpica ñucahuan micunguichij, ubinguichijmi. Mandanapi tiyarishpaca 12 ayllu israelcunatami mandanguichij. Shinashpaca mana pi japichingaca. Simón, Simón, riqui. Satanasmari cancunataca trigota zarandapi shushuj shina pugllangapaj mañashca. Shinapish can crishpa catichun Diosta mañarcanimi. Ñucapajman tigrashpaca huauquicunata alli pushangui. Apu, carcelmanpish canhuan rishallami. Huañuna cajpipish. Pedro, uyai. Cunanllatajmari gallo manaraj cantajpi quimsa cutin ñucata negangui. Cullqui illaj, zapatos illajta cachajpica ima illaj chayarcachu? Mana, nima. Cunantaj carinpish cullquita apaichij. Espada illajpica punchuta catushpa shujta randichij. Imapajshi? Chica ñucatamari millaicunapurami nishpa quillcashca. Chashna nishcaca pajtanatajmi can. Apu, riqui ishqui espada tiyanmari. Pajtami. Cunaj yuyajcuna tandanacushpaca Jesusta ima shina huañuchinatami yuyarinacurca. Chaipimi Jesusta catijcunapurallataj Judas Iscariotepaj shungupi Satanás yaicurca. Paimi cunaj yuyajcunaman Jesusta huashalla japichina tucurca. Jesusca Jerusalenmanta llujshishpaca Olivos urcupimi Diosta mañagrirca. Imapi urmanguichijman Diosta mañaichij. Judasca Jesustaca 30 cullquillapimi caturca. Jesusca cai pacha juchayujcunamanta huañuna cuchuyajpimi Diosta mañaracurca. Yayitu, kikinpak munay kakpika, kay hayak llakitaka ama apachiwaychu. Pero ama ñuka nishkataka ruraychu. Kan nishkata rurapaylla. Chashna nicujpi, jahua pacha ángel ricurishpami paita sinchiyachirca. Pai mañacujpica, yahuar shinami racu jumbi pambaman shuturca. Puñucunguichijllamari. Jatarichij. Ñataj pandaringuichijman Diosta mañaichij. Judas. Muchashpachu ñucataca japichinqui? Apu, espadawan mitsarishunchu. Hapichik! Saquichik, anchurichik. Alliyachin shina. Shuwata shinachu kaspikunawan espadawan hapinaman shamunkichik. Punllantamari templopi kankunallawantaj karkani, mana hapirkankichikka. Kunanmari ña punlla paktashka. Amsa mandakpimi shamushkankichik. Hapichik! Sinchita charirankichik. Soldadocunaca huasi canllaman pushashpami, judiocunata jatun mandaj nij tucushpa asircacuna. Haykachik hatun mandakpak churana. Ima llakitak shamukrin willayari. Kishpichigrinkichu hatun mandak. Kishpichigrinkichu. Kaypish Jesuswanmari purikurka. Mana riksinichu warmi. Tandallamari purik karka. Kanpak wakcha servikkunamari kachun. Wichilla rikuyari. Hala, paykunapuratakmari kanki. Ñuka. Kay runaqa paywan puriqtaqmari. Galileallamantataqmi. Anchuri. Imatapish charininki, mana yachanichu. Jesusca Pedrotatajmi tigralla ricurca. Paita ricujpimi Pedroca Jesús chai punllallataj gallo manaraj cantajpimi quimsa cutin ñucataca neganqui nishcata yuyarirca. Ñuka apu, kashnachu llakichina karkani, imataj tukuniyari, kanwan rishallami, kanmanta wañushallami nirkanimari. Kanta nishkanika imata pakashari. Wananimi. Perdonaway. Llakiway, llakiway. Ñuka yayakunataka perdonarkankimari. Ñukatapish llakiwayari. Pitaq makanchik rikuchi. Rikuchi. Pitaq kunanka makanchik? Chaylla. Sakichik nini. Mandaqkunapaqman pushaychik. Haku. Israelcunata cunaj yuyajcunaca Jesusta tapungapajmi tandanacurcacuna. Huillai, shamuna cashca quishpichijchu cangui? Ari nijpipish, mana cringuichijchu. Imata tapujpipish, mana cutichinguichijchu. Cunanmantaca tucuita rurai tucuj Diospaj alli ladopimi tiyarigrini. Shinashpaca, Diospaj churichu cangui? Cancunallataj ninguichijca. Pishi chashna nichun cacharca. Diosmari tucun. Cungapi huatarinca. Tucuitami paipaj shimillamantatik uyanchik. Pilatopajman apashunchik. Ari, ari, apaychiklla, apaychiklla. Puri, puri. Poncio Pilatopajmanmi pusharcacuna. Romano mandajcunapurapica paimi ashtahuan millai carca. Huaranga huarangacunatami chacatashpa huañuchij carca. Ima nishpataj pakarinka shamurkankichikari? Makanakuypuk hatarichikuktamari hapimunchik. Templopipish hatukunatamari phiñachikushka. Himalayata wanachichun ninki, willay. Mandayari. Mana imamanta llakichinata rikunika. Millay runamari, Cesarman impuestota mana pagana ninka. Mesiasmi kani ninpishmari. Hatun mandak. Hatun mandak? Judiokunapaj hatun mandak kani nirikchu kanki? Kanllatakmi ninki. Galileamanta kaykamami chayuyun chayamushka. Galileamanta? Galilea llajta runachu? Shina kajpika Herodesman kushun, pay rikuchun. Payka Jerusalenpirajmi, nachu? Paypajman apaychik. Pitik kanimi yuyanki? Pillatik kanta katikkuna? Milagrota ruranmi ninkunaka. Ñukapakpish rurayari. Apu, gentekunatami mana alliman apakushka. Hatun mandakmi kani, ninmi. Kay runa hatun mandakcha. Hatun mandak. Makaychik. Pilatoman tikrachichik. Kaypika paymi mandakun. Kay runataka imamantataj wañuchishunpish? Wanajta makachishpa kacharigrinillami. Cai jatun punllapi shuj preso runata cacharij cashcata ama cungaringui. Cacharichun mañanchikmi. Barrabasta. Ari. Barrabasta. Cai runataca apaylla. Ari, Barrabasta. Chacatay. Ari, chacataylla. Can, can, makaychik. Chacatay, chacatay, chacatay. Imata shuyanki, Pilato? Jesús mari. Ima nishpata chashna ñakachinki? Kacharichik, payka Mesías mari. Imatataj rurashkari? Ña jatarichichik. Ashtahuanpish gentecunaca chacataylla nishpami ashtahuan caparirca. Poncio Pilatoca Jesustaca ña huañuchichun cushpami, gentecuna cacharichun mañashca Barrabasta cacharirca. Paica macanacuipaj jatarichishcamantapish, huañuchishcamantapishmi prezu tiyacurca. Cutin Jesustaca chacatajcunamanmi curca. Anchurichik, ñantacuychik, anchurichik, shukman tucuychik. Paymanta anchurichik. Ñantacuychik, anchurichik, ñantacuychik, anchurichik. Kuyurichik. Ñantacuychik. Kanpish chaymanta llukshi. Puri ninika. Hatari. Hatari. Riki. Ima shuti kanki? Cirenemanta Simonmi kani. Shamuy kayman. Waskakunata pitichik. Kan chay kaspita apari. Utka puri. Washayaychik. Washayaychik. Sakichik. Utka ñawpaychik. Anchurichik, ñanmanta anchuychik. Anchurichik. Kanmantamari wakanchik, Apu. Kayta ubyajpay, ubyayari. Jerusalén huarmicuna, ama ñucamanta huacaichijchu, cancunamanta, huahuacunamanta huacaichij. Verde yurata cashna llaquichicushpaca, chaquishcatacarin imatachari rurangacuna. Kanmanta mañakunchikmi, Apu. Apu, kanmanta mañakushunmi. Utka puri. Kayta, puri, utka puri. Utkay. Kanka anchuy. Utka purichi, haku, haku. Purichi. Ñawpaychi. Ñawpaychi. Kan ñawpay. Hakuchi. Richichij. Shayachichij. Cruzta sinchiyachichij. Huascacunata aysaychij. Perdonapaylla, Yayitu. Mana yachaymi kayta rurankuna. Kishpichishpami purirka. Kunanka payllata kishpirichunri. Ari, Mesías kashpaka kishpiriyari. Chay cruzmanta urikuy. Kunanpish milagrota ruray. Jesustaca ishqui shuhuacunapaj chaupipimi chacatarcacuna. Chashnami mashna huatacuna ñaupaman profetacuna huillashca pajtarca. Kay churanaka mana hatun mandajpukchu. Ñuqapaq, ñuqapaq, saqui, saqui, ñuqaman saqui, ama llikichu. Suerteta pukllashun. Pukllashun, Ima ninkichik? pukllashun. Hala, Qanpaq ashi urmanka, washami kashkanki. kunanka imata rurakrinki? Jesuspaj uma jahuapica, caica judiocunapaj jatun mandajmi nicuj quillcatami churarcacuna. Judiokunapaq hatun mandaq kashpaka kishpiri. Kan, Mesías, kashpaka, kanllatak kishpiri, ñukanchiktapish kishpichi. Manachu Diosta manchanki? Kanka apanatatajmi apacunqui. Paica ima mana allita mana rurashcachu. Can mandai callarishpaca ñucata yuyarihuangui. Cunanllatajmi paraisopi ñucahuan cangui. Chaupi punllamanta quimsa horas chishicamami tucui cai pacha tutayaj shina amsayarca. Diosta yuyarina huasi ucu linsoca chaupitami chaquiyajta lliquirirca. Yayitu. Cambaj maquipimi ñuca espirituta churani. Patsaj soldadocunata mandaj chaita ricushpaca, Taita Diostami cashna sumajyachirca. Cai runaca chuya runatajmi cashca. José shuti runami israelcunata mandajcunapura carca. Paica chuya alli runa cashpami Jesusta huañuchishcataca mana alli nirca. Paimi samana punlla callarigrijpi Jesuspaj cuerpota pambana jutcupi churangapaj Pilatoman mañarca. Ama phiñawaychu, Apup cuerpotami katicupanchik. Yaykupaychiklla. Ñamari llukshina kanchik, samana punlla chayamukrinka. Semana callari punlla manaraj pacarijpimi paicuna allichishca mishquilla ashnajcunata apashpa tigramurcacuna. Pungu rumitaca cuyuchishcacunami carca, jutcuca pascashcami carca. Chaiman yaicushpa ricujpica Jesuspaj cuerpoca illarcami. Causacujtaca ama pambashcapi mashcaichijchu, causarircamari. Galileapi ima nishcata yuyarichigari. Runa aichayujtaca juchasapacunapaj maquipi churangacunami, cruzpi huañuchingacunami, quimsa punllapica causaringami ninmari. Jalachij, rumita anchuchishcacunamari. Yaycujpica, ñucanchij Apupaj cuerpoca illanca. Illan ningui. Ishqui runamari ricurin, lamyacuj churanahuan, intitajlla. Paicunaca ima nishpata causajtaca pambashcapi mashcanguichij, nishpamari cachan. Mana llullacunchijca. Crihuaichigari. Cancunataj ricugrichigari. Chushaj jutcumari. Apunchij Jesusca illanmari. Pedro, crinami cangui. Apuca causarishcatajmari. Simonmanmari ricurishca. Ñanpi tupashpaca mana rijsircanchijchu. Tandata rakijpimari rijsircanchij. Emauspi, imamantashi chaymanka rirka? Kushi kaychik. Ama manchaychikchu. Shunkupi manchakunkichikmari. Rikuychik, ñuka maki, ñuka chakita. Ñukallatakmi kani. Tuparishpatik rikuychik. Espirituka mana ñuka shayakuq shina aychayuq tulluyuqchu. Kankunaman willashkami ñukapi paktanatak karka. Moisespish, profetakunapish, salmokunapipish ñukamantami willakun. Chaymari paktanatak karka. Chaykunapika Mesiaska wañunkami, kimsa punllapimi kawsarinka ninmi. Paypak shutipimi tukuy llaktakunapi Diosman kutirishpa huchata sakichun willana kankichik. Jerusalenpi kallarinkichik. Kankunatak rikushkatami willachun nini. Ñuka yaya kachana tukushkataka kankunapakman kachashami. Jerusalenpi shuyankichik. Hawamanta shamushpami willay tukunata kunka. Dios bendiciashpa wakichichun. Ñukamanmi kay pachapi hawa pachapi tukuyta mandanata kurka. Kunanka tukuy kay pacha llaktakunata rishpa yachachigrichik, Yayapak, Churipak, Diospak Espiritupak shutipi bautizaychik. Ñuka imalla yachachishkakunatapish tukuyta paktachichun yachachinkichik. Kaytapish yuyaypi apaychik. Kay pacha tukuringakama kankunawanmi kasha. Chashna kachun. Ñawpakunamantami profetakunaka huchayuqkunata kishpichishpa paywan alli tukunakuchichun Mesiasta Dios kachana tukushkata willarkakuna. Jesusca paipaj causaihuanmi Dios cai pachaman cachana tucushca quishpichijtaj cashcata ricuchishca. Isaías shuti profetami carita manaraj rijsij solterami chichushpa cari huahuata huachanga nishpa quillcashca. Chashnatajmi tucurca. Diosca tucuita rurai tucuj cashpami Mariataca virgenpiraj chichushpa Jesusta huachachun bendiciarca. Dios quillcachishcacunapi huillashca shinataj huacharishcami Jesusta Dios cachana tucushca quishpichijtaj cashcata ricuchin. Paitami Diosca ñuca churi nirca. Gentecunaca Jesuspica Dios ima shina cashcata, Dios tucuita rurai tucuj cashcatapishmi ricurca. Ungushcacunata alliyachirca, juchacunata perdonarca, pai mandacun jahua pachapi huiñaita pushashpa causanamanpishmi pushasha nirca. Causarishpami huañuita mishai tucuj cashcata ricuchirca. Mesías nishca Jesusca, ñucaca causaita cushami, tigra japishapishmi nishca shinatajmi rurarca. Jesuspaj causaica profetacuna quillcashca shinatajmi ricurin. Chaimantami Diospaj shimitaca huiñaita causaj, mana pandaj cashcata ricunchij. Jesusca Diospaj shimimi. Diosca paipimi tucui cai pacha runacunaman rijsichiringapaj shamushca. Punta runata, punta huarmita rurashca punllacunapi shina, yallita causaita cungapajmi cai pachaman shamurca. Punta cusandijmi mana Diospi shunguta churashpa, pai mandashcacunatapish paquircacuna. Chai juchami Diosmanta chicanyachirca. Diospaj shimipica, tucui runacunami juchallishca, chai juchamantami huañuna tucurcacuna nicunmi. Juchallapi causajcunaca mana Dioshuan apanacui tucunchu. Dios llaquishpallami Abrahampaj churipaj randi huañuchichun ovejata cuj shinallataj Adanpaj huahuacunapaj randi huañuchun paipaj churi Jesusta cacharca. Paipi shunguta churajpajllami Diospaj ñaupajman cutin yaicuna tiyan. Jesusta crijllapimi juchamanta ucu pachaman mana rishpa Dioshuan huiñaita causagrina tiyan. Jesús causarishpaca paipaj yachacujcunatami, gentecunaca ñuca shutipimi tucui llajtacunapi pipish juchata saquishpa crijpica Diosca paipaj juchacunata perdonangami nishpa huillangacuna nirca. Paita catijcunahuan punllanta causachun Diospaj Espiritutapish cacharcami. Diosmanta yachachishpa, Diosta catinapi alli pushachunmi cacharca. Juchasapa huarmi cutirishpa Jesusta cati callarijpica Jesusca, Cambaj juchacunata perdonanimi, ñucata crishcamantami quishpiringui nircami. Jesusllatajmi, gentecuna Diosta c'uyashpaca, Dios c'uyashpa paicunapaj juchacunata perdonashcatami ricuchin nirca. Jesusca shamuna cashca quishpichijtajmi. Paimi paita catichun gentecunata cayacun. Jesusta crishpa catisha nishpaca, Diosta cashna niyari. Ñucata c'uyashpa ñucapaj randi Jesusta cruzpi huañuchun cachashcamantapish, paita causachishcamantapish pagui nipanimi. Paimari ñuca juchacunamanta llaquita apashca. Cunanca, Jesustami ñucata quishpichichun, ñucata mandachun crishpa chasquipani. Ñuca juchacunata perdonashpami, quiquin mandacunpi shuj punlla quiquinhuan huiñaita causachun ñanta pascashcangui. Quiquinpaj Chuya Espiritutapish punllanta ñucata yachachishpa pushashpa causachun cachapashcanguimi, Yayitu. Cunanca, quiquinta c'uyashpa, quiquinta cushichishpa causai tucunata yachachihuachunmi mañapani, Yayitu. Tucui cai pachapi causajcuna quiquinta alli nishpa chasquishca cachun, chashna cachun. Jesusca paita catijcunataca, Ñuca ovejacunallami ñuca cayajpi uyan, rijsinimari. Paicunallami ñucata catincuna nircami. Jesusta catijcunaca tandanacushpami punllanta paihuan parlancuna. Bibliapimi paipaj shimita punllanta yachashpa, paiman rijchaj cashun nincuna. Shujtajcunamanpish paimanta huillancunami. Jesusca paicunapaj shungupi causaj paipaj espirituhuanmi paicunataca yachachishpa, sinchiyachishpa pushan. Jesusca paita catijcunataca jahua pachaman manaraj puyupi rishpami cashna nirca: Diosmi ñucamanca jahua pachapipish, cai pachapipish tucuita mandanata curca. Chaica chashnatajmi. Shinallataj cai pachapipish tucuri punllacamami cancunahuan casha nircami.